أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеда лъалаха, гьаб Лайлатул Къадри абураб хирияб сордо балъго гьабун буго. ЧӀванкъотӀун гьелъул заман бицун гьечӀо, бицунгутӀиялъ жаниб хӀикматги буго. Нилъ цохӀого цо гъоб сордоялда къокълъун чӀун, цохӀого цо гъоб сордо цинги гӀибадаталда инабун чӀечӀого, хутӀа-хутӀаралги цогидал Рамазан сордо чӀаго гьайзе рукӀине. Ну, кинниги гӀалимзабаз хъвалеб буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хирияб сордоялъул хӀакъалъулъ рицарал хӀадисазул хал гьабураб заманалъ бищун цӀикӀкӀун хьул цӀикӀкӀараб сордо бугила 27-абилеб сордойила абун. Гьанже къаси буго гьанлъир 26-абилеб сордо, метер къаси буго 27-абилеб сордо. Гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисал хасарун, гьелеб 27-абилеб сордоялда хурхун жал рачӀарал гьезул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго. Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, ГӀубадат бин Самит абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив къватӀив вахъанила асхӀабзабазда бицине, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо хасабун кида кколебали. Гьениб бицинелъун къватӀив вахъарав чи, хӀадисалда бугоха, «فتلاح رجلان من المسلمين», аварагасда ватанила кӀиго чи бусурбабазул дагӀбадулев, къацандулев. Гьанже гъобги захӀмалъун аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир пикру гъоздеги машгъуллъун, гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «فرفعت». Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоялъул кида бугеб хасабун гьеб гӀелму жиндихъа нахъе босанила Аллагьасин абун. Жиндихъа нахъе босанила гьелъул лъай. Ва хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «وعسى أن يكون خيرا لكم». Жиндани кколила гьеб гьедин нужее лъикӀги батилин абун. Ай цебеккун нилъеца бицухъеха, цохӀого цо гьеб сордо чӀаго гьабун течӀого, гьеб сордоги чӀаго гьабизе, хутӀарал цинги цоги-цогидал Рамазан моцӀалъ сардазги хьул бугелъул гъоб букӀине, гъол сардалги чӀаго гьарулалъун рукӀине. Хадубги абуна аварагас: «التمسوها في السبع والتسع والخمس». Нужеца гьеб хирияб сордо тӀалаб гьабе 27-абилеб, 29-абилеб, 25-абилеб сардазулъилан абун. Гьеб цо хӀадис. Гьаб бакӀалдаги бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гьеб тӀалаб гьабейин 27-абилеб сордоялъилан абун. Гьединго Ибну Аби Шайбатица бицараб хӀадисалда буго, ай, хӀадисалъул даража букӀуна гьалъулха, «كان عمر وحذيفة وناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم», ГӀумар асхӀабги, ХӀузайфатги, цоги-цогидал аварагасул асхӀабзабиги, «لا يشكون», жал щаклъулароанила, «أنها ليلة 27», 27-абилеб сордо букӀиналда Лайлатул Къадри, гьедин абулаанила гьез. Ва хадубги, цинги гьедин 27-абилеб бугин абун бицарасан рукӀанила МугӀавият бин Абу Суфян, Ибну ГӀаббас, Абу Гьурайра, Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Гьелда тӀадеги МугӀавиятица, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ليلة القدر ليلة 27». Гьеб хирияб сордо бугин Лайлатул Къадри 27-абилеб сордойила абун. ХӀадис бицараб буго Абу Давудица. Гьединго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда буго, Ибну ГӀаббасица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо пуланав чи, пуланав сахӀаби вачӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, херав чиха. Гьас абуна: «يا نبي الله, я Аллагьасул авараг, إني شيخ كبير عليل, дун вуго херав кӀудияв чи, унтарав чи вуго дун. يشق علي القيام, дие гьес сардал рочӀиги цӀакъ захӀмалъула херав вукӀиналъ. فأمرني بليلة لعل الله يوفقني فيها ليلة القدر». Дуца дида амру гьабе, Аллагьасул Расул, дуца гьале гьаб сордо чӀаго гьабейин абун. Хьул буго Аллагьасда, дие гьеб Лайлатул Къадри чӀаго гьабиялъе тавфикъ кьелин Аллагьасин абун. Щиб гъосда абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «عليك بالسابعة» абуна, дуца тӀадчӀей гьабе 27-абилеб сордоялда. Нахъеги цоги хӀадисалда нилъеда бичӀчӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб сордо 27-абилеб сордоялъ букӀин бицана гьаб бакӀалдаги. Гьанже хадуб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъана ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ, ГӀумарица данде гьарунила асхӀабзаби. Гьикъанила гъозда: «Нужеда кинин кколеб Лайлатул Къадри кида цӀикӀкӀун букӀине хьул бугеб, кида цӀикӀкӀун букӀине рес бугеб?» – абун. Гьеб мехалъ Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьу, абунила, жинца абуна ГӀумарида: «Инни ла агӀламу ав инни ла азунну», дида лъала яги дида ракӀалда ккола, щиб сордо гьеб бугебали. Щибинха цӀехараб мехалъ ГӀумарица, ас абуна: «СабигӀатун тамди ав сабигӀатун табкъа». Гьеб бугила гьаб ахирисел анцӀил сардазул анкьго къо араб мехалъ яги анкьго къо хутӀараб мехалъ. Ай, яги 23 абилеб, яги цинги 27-абилеб сордойилан абун. Гьеб цоги хӀадис. Ва гьединго имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагасда аскӀове вачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, пуланав чиясдали Аллагьасул Расул бихьун бугила Лайлатул Къадри 27-абилеб сордоялъ. Пуланасдаги бихьун бугила, пуланасдаги бихьун бугила, гьав цоясдаги бихьун бугила абун гьагъадин бицунеб буго ГӀабдуллагьица. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ара руъякум къад таватӀаат». Дида бихьулеб бугила, нужеда гьеб Лайлатул Къадри бихьи рекъон цадахъ ккун бугин абун. Хадуги абуна: «Фальтамисугьа фил гӀашрил бавакъи фил витри мингьа». Нужеца гьеб тӀалаб гьабе Рамазаналъул ахирисел анцӀил витрабазулъ. Витрабазда гьоркьобе ккола 27-абилеб сордоги. Гьединлъидал, диналъул вацал, гьал цоги-цогиха нилъер заман гьечӀелъулха, цоги-цогидал хӀадисалги руго жеги гӀемерал, гьеб 27-абилеб сордоялъ букӀиналда тӀоритӀел гьабулеб бицунел, элъ гӀалимзабаз абулеб буго, бищунгоги цӀикӀкӀун хьул бугеб сордо бугила ва умматалъулго нухлъун лъугьараб, гӀадатлъун лъугьараб жо бугила киса-кибго дуниялалда гьел гьеб 27-абилеб сордо цӀикӀкӀун чӀаго гьаби. Гьел Аллагьас тавфикъ кьеги гьабиги гьеб сордо чӀаго гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.